Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini bedma. Ad wen-id-awiɣ akkagi di décor akini n berra, deg umkan umi qqareɣ, qqareɣ-as tasqamact, akka tettwalim dakini deg ubalkun, tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim texla, ur qwan ara, ur ttɛeddayen ara, qlil ad iɛeddi yiwen sin akkagi, kul 10 dqayeq, kul 5 dqayeq. Donc, aql-aɣ akka srid, nniɣ-as kan ad wen-id-awiɣ le bilan n wass-akini n waṭṭan-agi coronavirus dagi di tmurt n Lezzayer. Imi, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen di teɣlift n tezmert, qqaren-d akkenni azal yennerna waṭṭan-akini di tmurt n Lezzayer s 69 yemdanen i yuḍnen nniḍen i yernan ar wid yellan iḍelli, 1914, d ayen yessawḍen tura 1983 yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi n coronavirus di tmurt n Lezzayer, i yettdawin, bien sûr, di sbiṭarat yemxalafen n tmurt. D acu kan, azal n 20 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a, ɛla ḥsabat, ɛla kulli ḥal, akka d-ffɣen sɣur teɣlift n tezmert neɣ ministère de la santé. D ayen i yessawḍen tura tamurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi azal 313 yemdanen deg mi d-yebda waṭṭan-akini di tmurt n Lezzayer. D acu diɣenni, ḥlan 10 yemdanen gar yiḍelli d wass-a, d ayen i yessawḍen akkagi ḥlan 601 yemdanen, mbeɛd imi dwan di sbiṭarat yemxalafen n tmurt n Lezzayer. Ad wen-d-iniɣ, imahat ad nuɣal akkit, ad nuɣal avec détail bac ad d-nawi uya ar dakini di Tizi Wezzu, ar wanda yessaweḍ waṭṭan-akini. Ad d-nawi ɣef 9 d asawen, lmerḥala nɛeṭṭel kra, 9, snini 9:05, 9:10, tkudaɣ lweqt ad d-nheggi iman-nneɣ akken iwata. Ad d-nawi ɣef wayakini akked diɣenni ɣef leḥwayeǧ i icudden ar waṭṭan-akini akken nwulef, ayen yessefraḥen d la solidarité yettilin gar yimdanen, ladɣa deg winat, amek i s-qqaren, di tudrin, anda xeddmen le confinement, neḍmeɛ ad yili umɛiwen s waṭas, axaṭer confinement kan ad tɛasseḍ zdat tewwurt n taddart, mačči d win i d ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ d lemɛawna, win ixuṣṣen ilaq ad t-yaweḍ uɣrum, ad t-yaweḍ ayen t-ixuṣṣen, ilaq ad ddaklen fell-as dinna. Dagi temdinin, plus ou moins, yella le commerce, fetḥen le commerce, tzemreḍ ad truḥeḍ ad d-teqḍuḍ, ad d-tuɣaleḍ, u lketṛa wid diɣenni i temdinin, llan wid yettxaṣṣan, d acu, tetturganizi lemɛawna sya u sya di tmurt, anda aṭas n wid yettheggin bac ad ɛiwnen, teslam-as-id, teslam-as-id i belli Rǧina yettɛeggiḍen i ukessar-ina, ɛni ndéranger s lexbarat, neɣ akka t-id-tettwalim dihin i ukessar-ina. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, ad nuɣal akkit ɣef wayakini, ass-akini, ɛla, walaɣ-d yiwet lḥaǧa, nniɣ-as, imahat ad d-nawi fell-as, d yiwen, amek i s-qqaren, d yiwet n tiɣri i d-yeffɣen, ma tebɣam ad tt-id-nesɛeddi akkagi, d yiwet n tiɣri, c'est un appel i d-yeffɣen i nwala, texdem-it-id Tagrara, la page Facebook Tagrara, anda akka d-tettwalim tella-d tiɣri bac amek ilaq ad lḥun yimdanen ussan-akini. Walim-tt-id d acu i d-yellan, d acu i d-nnan. Nnan-ak, mačči d lweqt akken ad nettezzem neɣ ad neskritiki, d lweqt bac ad nbeddel tamuɣli ɣer tudert-nneɣ, ad nefk afud i wid yettqabalen timsal-akini, ad nɛiwen wid ixuṣṣen, voilà, kra n wid yettazzalen bac ad ssefsin tilufa ɣef yimdanen, ilaq ad nbedd ɣur-sen. Donc, voilà, c'est un message d ameqqran ɛla kulli ḥal, mais yesɛa lmeɛna, yesɛa lmeɛna aṭas. L'heure est grave, akka t-id-nnan dakini. Voilà, l'heure est grave, mais ce n'est pas la fin du monde. Donc l'heure est au positivisme pour espérer se relever sans trop de dégâts. L'heure est aux ouvertures des bras pour pardonner à ceux qui nous ont blessés ou offensés. L'heure est au partage d'idées, des connaissances et de l'amour que nous n'avons jamais pu exprimer. Akka t-id-nnan dakini, ad nsali ciṭuḥ, ad nwali le reste, le message. L'heure est au partage d'idées, l'heure est à la méditation pour revoir notre existence. L'heure est au courage de reconnaître les défauts et accepter au moins d'y travailler et les améliorer. L'heure n'est pas au désarroi ou à la déprime. Et si l'on sait prendre ce qui nous arrive du bon côté, l'heure n'est pas aux rencontres, en tout cas pas pour le moment, car il viendra un jour proche où se revoir aura beaucoup de sens et initiera beaucoup de plaisir, car nous aurons compris ce qu'est la solitude. Alors, soyons, akka t-id-nnan dakini, soyons patients et disciplinés et n'ayons pas peur, car le meilleur est à venir. Considérons la fin de cette pandémie comme un renouveau pour recommencer notre vie avec un souffle nouveau, plein d'énergie, de paix en soi et d'amour. Restons positifs et tout ira pour le meilleur. Donc restons chez nous et contribuons à éradiquer cette épidémie et sortir gagnant. Sincèrement vôtre, nniɣ-awen d la page-akini, donc Tagrara i tt-id-yewwin, voilà, akka tt-id-tettwalim dakini, nenna-yas d Muqran, Muqran di la Floride, i d-iceyyɛen le lien-ines, yenna-d ma tzemreḍ ad d-tawiḍ awal fell-as, yeɛǧeb-as le texte-akini, ula d nekki yeɛǧeb-iyi le texte-akini, nniɣ-as ad wen-t-id-awiɣ. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Nniɣ-awen tella lemɛawnat yettilin sya u sya, ula dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, yella-d, tella-d, amek i s-qqaren, tella-d une action i d-thegga dakini la wilaya n Tizi Uzzu, lwali s yiman-is i d-iffɣen ass-akini, ɛla ḥsab ayen d-tewwi la radio n Tizi Uzzu, azal, donc aṭas n yimdanen ara iɛiwnen s des colis alimentaires, ad sen-distribuyen. Mreḥba i lxir, ansa yebɣu yekka-d d lɛali lemɛawna-yakini, ad ikter Rebbi leḥwayeǧ-akini, wa d-nini diɣenni di tama n Uẓeffun, yeffeɣ-d un appel, akka dɣa i d-tettwalim dakini, c'est un appel anda i d-gren tiɣri bac ad ɛiwnen ula d dihina, ad jemɛen lmakla bac ad ten-fken i wid ixuṣṣen, ladɣa diɣenni ula d wid yesɛan yeḥbes uxeddim-nsen ussan-akini, ur sɛan ara ansi ara skecmen aɣrum, donc ilaq, ur sɛan ara ansi ara skecmen tajernant, ilaq ad ten-ɛiwnen, ilaq donc wi bɣan ad iɛiwen, ad qerrben ar le siège, le comité-akini i d-yezgan i centre culturel Ṭaher Ǧawed, qqaren-as Stop Covid 19 Azeffun, donc bɣan ad ɛiwnen, donc l'appel-akini yestenyan-t, amek i s-qqaren, lmir Uẓeffun akked le président le club local, donc l'ESA, anda tzemrem ad tɛiwnem, ma tebɣam ad tɛiwnem, ad tawim sselɛa ar dinna, donc bac ad ɛiwnen imdanen dinna deg umkan. Nniɣ-awen-id uqbel aya, ass-akini, dakini, di Tizi Wezzu, donc surfet-iyi, ad uɣaleɣ ar dakini, xeddmeɣ le montage en même temps, hein. Ilaq ad tfehmem belli xeddmeɣ en même temps le montage, sɛeddi-d ta, sɛeddi-d ta, donc aṭas n leḥwayeǧ i d-xeddmeɣ ɣef ubrid. Nniɣ-awen, yella-d ass-akini lwali n Tizi Wezzu, xedmen-d, heggan-d bac ad ɛiwnen kra n twaculin, waqila azal n 500 twaculin, tɣiwanin yemxalafen n lwilaya. Donc, ma tebɣam ad s-id-nsel ula lwali n Tizi Wezzu d acu d-yenna, di la vidéo-yagi i d-texdem ṛṛadyu n Tizi Wezzu, tzemrem ad tt-twalim dinna. Akken c'est d'intérêt public, nniɣ-as ad wen-tt-id-npartaji. Ncallah kan ur zeɛfen ara ṣṣḥab n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, xas yeɛni nniɣ-as yiwen ubrid i yiwen imḍebber-nsen, nniɣ-asen ma maɛlic akkagi on partage leḥwayeǧ, yenna-d ulac aɣilif, il n'y a aucun problème, surtout lmir le sport ɛla kulli ḥal. Mais ça n'empêche pas, wid kima bɣan ad partajin ma newwi-d kra, y a pas de problème. Donc, ad s-id-nsel i lwali d acu i d-yenna, imi المسنين، لنبلغ رسالة بأن السلطات العمومية والدولة الجزائرية تعطي كل العناية والتقدير إلى هذه الفئة من المواطنين اللي ربما من الناحية الصحية يطلبوا اعتناء أكبر، وطبعا عناية أكثر، وهذا ما نقوم به في هذه الولاية مع مدير النشاط الاجتماعي، وبدون شك مع كل المواطنين، لأن في الثقافة الجزائرية وفي العادات الجزائرية أن نقوم ونعتني بآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وكل المسنين بصفة عامة. طبعا في الأزمة اللي رانا نسيروا فيها اليوم على مستوى هذه الولاية، في الوطن، أيضا الجانب التضامني. هذه إذن la deuxième caravane qu'on envoie à des communes، يعني connues pour l'existence de plusieurs familles nécessiteuses. Donc il y a 550 kits qui ont été donc acheminés sur ces familles، وكاين أيضا 550 وحدة أخرى اللي رايحة من الغد، اليوم، غدوة إن شاء الله ولا من غد إن شاء الله أيضا نبعثها. وفي أيضا في هذا المجال لابد باش نأكد بأن هذه الولاية تزخر بمحسنين، يعني، وما أكثرهم في هذه الولاية، اللي راهم يوميا يجيبوا لنا في، يعني، المعونات. أنا النداء اللي نقدمه لكل المحسنين على مستوى هذه الولاية، ولو في بعض كثير من الأحيان ولا بعض الأحيان راهم يقدموا الإعانة مباشرة، أنهم أولا لما يعلموا الخلية على مستوى الولاية اللي في رأسها مدير الضمان الاجتماعي أو النشاط الاجتماعي، هي أننا أولا نتكفل بجانبين. الجانب الأول هو الصحة، لأن في بعض الأحيان عن غير قصد ربما تكون بعض المواد ربما ما هيش قابلة للاستهلاك. ثانيا أيضا باش التوزيع هذا يأخذ بعين الاعتبار كل البلديات، حتى يعني الإعانات هذه سواء كانت من عند المحسنين ولا من عند الولاية ولا من عند أي مؤسسة كانت، نستطيع أن نوزعها على كل البلديات حتى ما ننسى إن شاء الله أي عائلة يعني فقيرة ولا محتاجة في هذه الولاية. وشكرا. Merci, monsieur le صح. Voilà, lwali n Tizi Wezzu i d-yewwin awal akini dans une vidéo i d-texdem ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Donc, bḍan-tt-id. Lwilaya n Tizi Uzzu i tt-id-yewwin la vidéo-yagi, mačči d ṛṛadyu n Tizi Uzzu, partajin-tt-id, lwilaya n Tizi Uzzu i tt-id-issufɣen, la vidéo-yagini, donc c'est la wilaya, hein, donc nemsefham mliḥ. Il faut rendre à César ce qui appartient à César, akka qqaren, donc voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc ad nemlilet tameddit, voilà, dakini nnan-d dima di lwilaya n Tizi Uzzu, yeffeɣ-d un texte n uwali, surfet-iyi akka dqiqa, ad d-ssaliɣ le texte-akini. Il a salué la mobilisation de la société civile, donc voilà, yehder-d diɣenni di ṛṛadyu n Tizi Uzzu ɣef wayakini. Voilà, donc la vidéo walaɣ-tt-id, partajin-tt-id ṣṣḥab n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Tanemmirt, voilà. D wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura, ad d-nuɣal deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen, 9:15 neɣ ɣef 9:35, ad d-nawi plus ɣef waṭṭan-agi n coronavirus, anda yettnerni s waṭas. Di New York, azal n 671 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi 24 swayeɛ akini i iɛeddan, d ayen i yettqerriben ɣer 10000 yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi. Di la Grande-Bretagne diɣenni mmuten, wwḍen leɛfu Rebbi 717 yemdanen, d ayen yessawḍen ɣer 11000 neɣ 19000, 11000, ad d-nini, bon, wwḍen leɛfu Rebbi 717, le reste ad t-id-nvérifier mbeɛd. L'Italie, yennerna waṭṭan s 3153 yemdanen. Voilà, donc wwḍen leɛfu Rebbi 566 yemdanen i 24 swayeɛ iɛeddan, d ayen yessawḍen ɣer 20000 yemdanen. L'Espagne, 517 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi i 24 ssaɛa iɛeddan, d ayen yessawḍen ɣer 17489. C'est important, nekkni dagi ça va, lḥemdullah, ur nerni ara mliḥ aṭas les chiffres, mais quand même, ma yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen, d leḥzen, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, u diɣenni ad d-ifk Rebbi ccfa i wid yuḍnen anda ma llan. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka tura. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ɣef 9 d asawen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.